Күтүү күнүнөн күндүү көрөөчүлөр бит сахабытерин олохтоктору бүгүн биһиги сасырда НБК күндөрүн билдирен таатты улуухуттан колбоммут буллакпутна билигин эме таатты улуухун катары колбохукпут онтон бу атты бар Михаил Сох кини баарын сасырда саңа күнү эпирке тахарым баран же таатты улуухугар аяннан хер онотон бүгүн кехэ тааттага сүрдө агачугей терехин болууга маннотон ири хоро кепсетиге ыңыраллар каяндаганы келен баягыт санаагатын этен этинен онотон ыры кохон аргыстах кихене атар аркытыгар ыңырабыт. Отон баарын эппипик курдук биһиги бу сандал саагы көрсө весна на НВК акция черчитинен НВК күндөрүн билдирен бастан намулуугугар онтон уус алдан борогонугар онтон бэгэхэ чурапчыга жүп болактарына бүгүн тааттага тийин олороллор. Же таатта каннык багара улуу нэхилеги биһиги ата холлаг жонорунан билеребип боллакпытна же тааталартан төрүттээктери билген ааттан санаан актан агыкка олкурдук сакка литературатын төрүттээчилерден бидестере драматург уанна прозаик Николай Денисович Неустроев социалистической үле героя саха народный сурятчыта Дмитрий Кононович Сивцев сорун омуллан төрөбү дойдулара болалар онотон мантан салгы эттакка ага дойдулуу серитин кыттыылаага албан Орджон Толору Кавалера Дмитрий Ананевич Петров Сақа Белілілік ұрығыта РСФСР сонна Сақа АССР народной артыға Анна Ивановна Егорова, поэт Тылбасчет Иннокентий Ларионович Эртюков, итен отто бары дағаны білер кене менегестек астырын. Бүтін дойдуға Сақа Серин атырды бұд Иннокентий Иннокентиевич Тарбақов бұд атты ұлығыттан төріттәқ жондырынан білілілер. Оттан жебілеген үгіхі ұлықын әлбағы кепсе әбекке, мен коллегалар бұн қатары бұға қолбығуға ыңырабын ол күрдік мен коллегаларым Аскалон Семенов онна Айта Константинова, Тыраханы Хелегин Уджор сылгыхыттар беристерегер улыстағы ат сүрдетігер сылжалар же онтан бұға қолбана бұд. Аскалон, эстаған? Бүгі бұд татты ұғын Тыраханы Хелегер күйі бәхілеген тәғір бар қарамағы денсерге келен турабыд бұ манна Сылын хақсын ұтылар ұлыстағы ат сүрдетін ат сүрдеті болы тұрар. Ол күрдік бүгін номну ікке бөлік номну сүрдүлер бастықы бастықы күйілақыт номну білі біте. Онтон күнді көрәшілер бігі бұманны соғыта қолбатақпыт, ғыржытқақпыт. Ол күрдік таатта ұлығын Бу ат сүрдүүтүгер федерациятын бересидетеле депутаттар бересидетелере Валентин Андреевич Валентин Андреевич Ахотин келен турар багыс кепсе көтүгүннен өтүгүннен багыс бу кепсеңере бу историяттан бу кайсылатын дирилдер түрөлү турар бу ачыгыда. Бе бу Васабулла Карачылар өтүгүннен болдун. Беги таттылуугар 66 жыл бутен маннык 6 сас бутен бу ачыгытын итабыт. Бу хамай көжүштәгә дигән беги нәһәлеккә келәммет. Бу нәһәлек нәһәлек хөгәтәрә, нәһәлек ат спортын һәңәрәчләре атынан үлүячилер бу бу күрәккә барыкыттанлы ма нелек жон барта аттаны нелек ийнәгә атнан жырыктан жонны жүйен ул оннатан бу манны беге өбүгәләр бит эһәләр бит агалар бит оны бу үләли җир гыт убайдар бит браттар бит аттарынан биристәре турыралар бу улус көхтәк булар тойдыкта Ивановтар онна Ивановтар бу бири турарлар, Петровтар иккис дистанция бири турарлар, Сидоровтар үс дистанция бири турарлар. Бу булларны баратын бәйләрен, агаларын, әһәләрен аттарынан булар бу биристәр, бәйләр сертификатта, бу сиеннәргә кепсиллер, история сурыяллар. Ол тухары бу беге өбүгәләр бит атнан җырыктан мут бу нәһәлеккә, атнан җырыктан мут өбүгәләр бит историяларга таккан кәле. Беге бу курдык таттылыгыгар уже 60 сүрү бола тура. Билеген 70 сүрү кенеттен беге бастыгы томна кенеге тарыхта. Таттылыгыгар 14 нәһәлек бар. Онон аңары бу 70 сыл болан баран, кас бирди маны сүрү болбутугар.
беге тух алабут. Историяларын бу нелекке атанан жарыктан мы толкыгыт, урукку толкыгыт, жоннор хылгылақтар жоннор бу историяларын алабут. Онна бу хэтте нелеге барты мунян барамыт бир улхан кенеге таары. Бу таатта хылгыгыт, ужур хылгыгыт дэрэгэ. Бастыгы туума дейм бола, онтан дальше бу хэтте хылами барам-баран икис туума дейм таккыгыт. Ол тухары тух... Ол тухары бу нелене жонугар хэргэтигэр келер көлуэнага бу қалары ордук тивит, кем кэджи хылгына жарыктан мутайын. Вот он был сюрдюге, был аттар бедре, это был аттар хулгалар тураллар, манна байер, жоннор бедре энтузиаст болаллар, бо ат спортын хэнгэрэр жоннор бедре лох исистериттен болу, то это бу барыстах хүрю ботах, барыстах спорт ботах, бу ночаттах спорт яхуэп, то это ка маны бурдукта тихын нада, күйоқ үші оту үйіне берекін нада, ғасырда алта частан, хетте частан тақын қамтырықын нада, кеха мен қамтырықын нада. Бұл үйттен ордуқ маннық бәлемнейлер аттары, ғаңа жыл кәнеттен сағаланнар, ұжа қамтыран сүрден бәлемнен бараннар, де бұл маннық асқы сүрі өт болы. Оны бұл тоғы бейес асқы сүріні маннық бұл оңырауыт кер болаққа, сайынғы түгер сүрі нәл бақ болар, сайын. Сайын сүйрі онына беге арыча сақат түгер оқтамыд. Сайын чистокроптар кәләлілер, атылы алып аттар сүйрелілер, жоқ-күскөй қораққа хүйрелілер, атын кемері атын айты манчарға хүйрелілеріне күйрің әл бақ болар. Олен беге бұл манна ары сасқы, ары бөм болар, онына жігіне ақ сақа халғылары ағысы қығына ақ хүрге төребіт халғылар сас сүйрелілері Орду кенерге тоқтолуға маннық тоқ болбат, мәй болбат дейін. Оның оттан беге бұл пропагандалы бұл дейін, тоқ дейін. Сылғы сақа ұмық, бұл сақавы сирен ға кен. Бес Франция жилі, Индияттың ұлған жилі, но ұрыққы кәмінге, бұлырғы кәмінге беге өбігілер бұл бартын атынан оның жүптір. Атынан бараллар, атынан кәләлілер, атынан ұқытсқы перевозқы бұл татты ұлғынан кәләлілер ұқытсқы перевозқы бараллар. Оның бұл манан ұрыққы жам суыла дейін барады. Енденгенен бұл барда ат, оның бұл сақау мұққы хамай бұл хақа мұғы, хақа ғыммыт жөйегі оғыты болар дейбіт беге, ат болар. Оның бұл ат бұтын беге сайын болбаққы бұл хас қарғы сүрден көрдерін, қарғы білін сұрқалақ сүрдебет. Ол күрді беге манна чабықын ден бар, чабықын ден қорықы сұтқынан тиерат бар. Туақ ағана. Ұрқы кәмінерге маңық ұлған тыңала, маңық ұлған сүріқтақ, ат аққас аттамыт, бұл республикаға білі бет ат болар, чабықын ұлағына ден. Оның ол атынан бәме маңына сүрді бет, білігін сұрқалақ сүрі жеріме бар маңына. Бұл әппетім көді білістерін барытын бұл кеннер, сиенлері, оғылыры тұрғыраллар. Онна тон тәржесіпенне бұл беге хылгынан жарықтанар сүрдер ұржаңа бұлта бұсылгынан жарықтанар жаңа туақ ұрапты. Кеннері үйететіге, кеннері история келдеріге, қалыларыға үлілеге ден болы. Емін атыр үйдіде, хаскар ат сүйдіде ден болып бат. Беге олы сымысылла, онна бұл беленге кәмінге әдер үтчаты, онна әдер үйненерер көл өнені маңнықты Бо акка вони бетин істюрюєтин білерігер, бо хама хебдах волдєн біягавт. Антон, білейтен етер болака аспыт сүрю ханык нехелеке болды? Хомуя гэнэта бу булырыңы бу батага тоя така бу қанксыт үрі наха өре туран баратын бабон миспиттера ту күрэхті елері жон мұстутын. Олы нені бол бута сүрбе 19 лаха манна. Жүлей нәйелігер бұл бұта. Туарек өл бөйелігер, жүлей нәйелігер. Манна, чуалар нәдер болаққа 600-тен таққа перезовойда. Жүлей нәйелігер аспыт 19-лық ол бұдығар 600-тен таққа перезовойда ғады. Бұйылғы сүйрі әме 600-тен таққа перезовойда. Ол құрдық, манна, основном бірістер туралар бұл ұбаға турар. Морозильный камералар, холодильниктар, дизельные станциялар. Қатшынан, ұл қатшынан отырту тегенше, үлбілей тегенше. Бұл барыта жоннар бәдірі са сертификатын әл бақ бұл мұнда тұрар бұл күректі еге.
мотоцикл турораллар мукара Минске. Оно таганан все беги бу маннак бу нелекон орду бут оно улуспут. Хогатер мунья барамат кие хюрю кенеттен тиеме торжественной все туомор. Торжественной ахалкон ору. Ола халкка бу жаннар келенне бәйләрен сылгыттарын, бу бәйләрен тохтарын, олыктақты өссе келенне өссе әгәрделілер бәйләрен именной биристерін берерлер, именной бәйләр әтгілерін әтәлләр. Сәв Валентин Андреевич Улахан мақтал бұл оқтын, тұн күнді көрәчілер білетен әти-әтібет бұл сүйрі марын 11 частын бұл тұрар, оны сотыру кеменен ағаяқ чағынан бігігі күйлақтырын омну білекпеттен әрінәбет. Оны бұл манна үксін бұл татын әлектеріттен барыларыттан, чуалан түйет әлектен олы бітер туыра көлттен, чешімақтан, жоқсоғынтан, оны бұл күйіттан кәлін күттахыжалар. Улахан Бахайяр өтті, оның жән бастықы кайлақтыры номну білбеппет. Марын сүйінен кейманды кәлін көре тұрар, бұл кайлар әрі болбаққа татыл ұғыттан барытыттан. Бұл татыл ұғын бағылыға Михаил Михайлович Соров кәлін ұлжытты сылжар. Оның олыс әлбәқ ұлжыттар марыңыздан бұл ұлышыға еккен сиер көрдерділер. Итенне бұл сылғыттарға ұлышыға нағарадаларын тексерділерден білетен ағы дебет онтон. Бүтігенге коллега бар Айталинаға тылы беребін кене салғы сырдатыға. Үте сасқы кеха, сасқы күн болын чағылқай бұл төз толыру салғын себей салғын беге әғіремет. Олыс үшігей ат сүрдетін көрін тұрамыт, онына білеген минатты бар Прокопий Прокопевич турнен бұл бағалық білеген тұлатияға. Мұнтымды. Үте күнінен бігіттен эти Валентин Андреевич охотин эпидем курдук гленая бу татталугугар ужор сылгыттар үйетити оннотон бу хаха гытнан оннотон букаса гыттар бу татталугугар сайнары үлелерин сайнары ден үлелери ытаҗаллар ытаҗавыт оннотон бу биха улус улуска гленая хас териллер ат сүрдүтө болот. Бұл эпитерін көрдің алтыз нәйлік болуы, графикке келдерінлер бұлырын бұлықтаға та өте пандемиінен әвестен көр бүттірі бұйыл. Оны бұйылғыға бұйылғы өчіріпіт келен тұрған әйлігер бұл ұлыстағы ат сүрдіңді бола тұрар. Онда ұланчықтар ұжордарын бұл үйететтен, бұл тұраға сылғығыттарын әме үйететтен, кенлері честен бұл күрі қытылдар болады. Ұланчықтар бұл ұжордарын тұхынан сейлік әпсәрі. Сөп, бүгінгі апыт сүрдіңдің ұланчықтар ұжордарын үйететі, онына тұраға сылғығынан жарықтанар ұжор сылғығыттар аттарын аттатар ден аттан үйді Ди бұл ұлақытында ұланчықтар бұлыр ғражданскі әрі біреметігер Махап Байден кей бұл ғылы Аласқа олыра ғыдебіттара. Бұл Махап Бай ола бұчығасып ұйбан-ұбана өз ат бе ағылан ол беттен екі ұту сұбу күр әлемес ұнына ұлақан әлеместен аттары төретіндер бейді сұйлар азын сылақ аттар. Кемехады көтабат күштіақ аттар тақсандар бұл чуға сәңәддерге туқты ұғақтарға негелерін кемехады бербет ақтары. Оның күрі тақтырына бұл ғражданскі әрі бейтіне ме қаяп ұтынна ұтағы. Бұл ұлықан әлемесі үшіге дік үйлері неген, оныттан үшіге маған үшіге көстілі ақат бұл бұтынен тұқтар үріңдер атаманыра бұл республикаға ғражданскі әрі үріңдер қамандығыдара Корнет Карабейников ол аты ғылан мейіне ғыдді бұта кені тұққа ат бұл ғражданскі әрі ұстатын тұқары кені бұл тәрағаттан түріттіақ
кеми Ота бухло бра сирени хайдах белем нигити, бу эдде куржату хайдах бухлахтек бу белем нигит, ханик хастук хаскунья. Сэр, ага, блин, как раз у тебя битерем бием, а то бит уланчего, кара уланчего, ну улахан уланчего, кыллар хаманды дара, карнет карабинника сюдде хадивута, онтон кара уланчего, бут эратан турта кара уланчего, Иван Строт, кыллар хаманды дара. Гражданская рита ухару сюда дивута. Бу бета улахан историалах тох нехлех бу тирхатан эти икки атрбут уланчиктары икки хамандыдар сюдданнер гражданская рита время тегер мина дивуттары. Бу он на том бу ат сюдюн тирхене улахан тирхеннех булар манна уй иднитен белемненедлер манна ат сюдячилер баячилер Адрес тюнера конюстере, умнам туранлар хасеттен ки хенгадлы аттарын баяллар. Бу дорошкану ворохунга, эми хүнкенне кулаханулар бараллар. Бу погода бут холовура келен, оңорохну домпутын кенне тибен бисты бихер, ону ттан эми келен мет оңоттору бут. Уны ттан бу ачу дэхэнегер, бихиги тэрэхэн эйлеге, бары жоннора, бары адақтарыгар туранлар, үле бағыны үтті бут. О курдуг оттан бу Ужасы где-то бытен, ой, да бытен, хелер бытен, а татар тугар беги, улахтах крае ветер быт, эми улебаганы гиттлар, улахан брошура гондлар эти, валентин дирсе пинен кудук улуска, улахан кинеге тахсары турар, онда беги мие бу улахтах где-то быт, ужасы где-то быт, уятитер историяларын киллерем бит, брошура бүгүн тажесинде туттарды быт, оннатан эти биристери эпиттерин кудук Бу хас бидди сүйрүүгө тыраны элеген ужор сылгыттарын ат атынан жарыктамыт ат сүйдүнөн жарыктамыт байбыт деген эха улуктук ойдорбыт аймактары бары кыттыгандар бу хас сүйрүү айы бирис туттадылар келер аттарынан унуттун бу тирэхин республиканский уровеннах куддук буларытын бу улус бары нелегиттен барыттан келендер бисихи брахани куду болар бебелерин билсен аттарын билсен аттарын хайындаралар се бутон бирис бу сүрүнен төһместе бары иона үрүн бирис тугуй сүрүн биристер аттан бүгүн убага биристер туддулар оннаттан улахан электрогенератордар стил дружбалар онна спец биристер аймактар бэлерин турара Эббех сыналах биристер бога турдулар. Уннатын бары тоқтар, аймақтар бары қаз бейді дистанцияға бирис турдадылар, онна тоқтарын хаятылар. Спец биристері әме анығылар бұ джакейгі дейін, ғылғыттарғы дейін, тренердегі дейін, тәнлік номинацияларынан бирис бога үлілерілінде. Манна Бу тирэн хэлэгэн олгтоохтора бары алахтара тураннар, бу хас бидди аймахтара гэттар улэхэннэр, барларын кэтэхэ бэстэхэннэр, бу уэтэтэннэр улус федерасиятын конно спорта, улустаға федерасияны гэттэ эмэ улэхэммэд, эти уэтэти улэтэн күскэ гэтэхтаах бэд, гэтэхэ джабэд. Сэв, ото хамандага бу тирэхэн хэлэгэр хас хүрдэчэ бары? Бэхэ тирэхэн хэлэгэр Осая алта хэтте вот он вончака ки байинан тон вончара ки булуда бары ылгыта бут бары бу байига үллестелер аттары ахатаңга көрөңгө истеңге түндөрү күнүстөрү хасаддаттан хасаддаттан агалаандыр ки аңгылы байдылар бир основной тренер дахпет Варламов Роман Иванович кини көмлөөчөлөрүн барларын илан сагылан үлөбөгө ыытта оннаттан бу тоха бу сүйрүүгө Арманович бетеме хүйдөр онда бебит олбут Мадоской Геннадий эме келен сүйдө хажалар оннаттан текөмлөхөчүлөр болуптар баалар бириги манда ат баячы бар эте канда бары аха баасы тылы Арман
перекидывать болар усшей болете. Ага. Дораба, идёт кунинен. Ага, чтобы сылгы, со спасителях, бо браха ниганан. О, ага, ага, делибит. Мана тутар лабды кимемит. Ага. Будя бириспит хиджар, олох. Келере? Ага. Сеп? Ага. Бяган билихиннер ким дегини? Мен Араман емен, Араман Мырламовтен. Бұйылғы бәлімді не қайда қасты? Бұйылғы бәлімді не қасты? Үшуе результатсын бар. Одан ат баячы осына қайда бәлімденірі? Оны бұл жаке еме қайдақ бәлімденірі? Одан ат баячы енді аттығына көрісті әді қынады. Ола бе асы дауқты тан тұрын үші. Кейі әттіға үгінділі аттығының кітті әді бұл. Ахага ин хайдах полары ахалган ин көрүн көрөт. Мартын көрөт, каннык атагыр. Аба. Ба. Каннык ат чиппи чиппи та. Эби тугары берага то хокту. Эби хокту лохан. Бурдук. Тус. Тогон не туа. От. Үксе нар бурдук онно от. Сеп. Одон да кулубра бу кас эге аты эддеттен билагатты. Бу кини кыттын хөттөк ту. А то ну хин кей хайир, этиен на баран билека хэп, урод эддеттен кей билер, гаранистен, хаян баат юрюк гуримняга биттен, кей онуглан этиен, хаян юрюк хэп. Сеп, Прокопий Прокопьевич, беттях калятта, да, махтал болун, ахилги сылга все даган истихилер багаравыт. Отон же бу быйылгы күрэхтэхи өсө тох ханган келерди быйыл күрэхтэхиге. Так, аспыцылларта. Аспыцылларта, отон мен бу быйыл бастыкы бу ат сүйдэхенигер, тэрэхенигер сүй үлэлэтим. Отон биги күшке эти ужургыта бүтүн бу олокто халгыттар аттарын үйөтүтөнгө биги барлардан энчи историяларын ламыт архив оңоромбут мына бандыр оңоромбут мына ас үйдөсүгө ыятыт бары көстүйлерге бары бары көрөлөрүн курдук уна улухан брошюра кондут уна ол хас бидди ат үйдөчү баячылы достарынан ақтылары оңырды бұд. Отын оның әді әмей істейінде ғын тұрырды бұд. Оның өтті бұрттаттың ғылын айы әнек болықта тұқаңа кейбітін білдім ғылықта. Отын құлы бұра әдер сүрдәчілер үйін түхі әбілілері сылын айы. Бұ ат сүрдәйіні үшігері ден тұқ ден. Бұ ұрқу халғығыттары үтіктен бейінлері білген әдер үтчет табы тақсанлар, атынан үліхуен, хақа аттарын сайындаран, ат сүрдүйтін сайындараңа үлілігін ұнаттың бұ әдер халғығыттары тардан дашы үлілілерін, хайындараларын тұстарығар үлі бара тұрар болықта. Сәп, бізде көрдік отын бұл үрдәғі шөй бірағынығы бігеге көрі тұрабыт, бірағынық болар болаға жәйін бір нәйленіңіңіңі бұл хақа кейдігер, хақа халғытын әддеттен бәлемнен, күхіні ұпту бұл бәлемнен, күхіні туыран, бұл сағы көрсі шөй көріқтеге болар болаға жәйін. Бұл көбікі көрдік отын бүгін бәйбіт тұсы ғойды бұд. Қалламыт та тұран берді. Қалламыт та тұран берді. Үші бай қаллам болла. Оның өттен бұ бар ұлыстанырі, ұлыстанырі бұ баққа чугас ұлыстар бұтыттан еген барыта. Бұ пандемиян еттен тыңнара қаттыран жәу көддік бұ. Әббі ұқпаға екі әббіт. Бәйбіт тұсы ғойды бұд. Чугас ұлыстаттан еме кәләнлер жетпөге кәл Одоо кремасынынан кәлебеттен ақсы баққа тұн кереге әлбәк байымасыны тұғырған тұрар еді. Оның көрәчі дағыны әлбәк ол, көрергі күрдік ол, оның түхілге бар. Арсен көддірері бағалысты. Ол оның жәе ас жарбанката сақалы амса еққан өп бұлады, сылғыттан бағалыстыр. Ат сүйдүйтін плашакатыгар де бұбы тұрағын әйлеген олық тұқтыры бары түмсүйлер, бары түмсәндер, бары тақтырға тұраннар, бұ ас таттылар, ғыржеттарға, атығыға шашлықтар бағалар. Оның өттің бары түмсүйлер кәләндер, түмсәндер,
Тренерин тюмсюлера бару тюмсеннер юле бала иттылар киргета хене мети кругу кудукчой бай улла. Дегедик саха корсер брахник бола турадиан тот бихи бевит. Иля харах путнен корди бит онон арастан хелектерге бу курдук бухилах эмин сюрдю болара болоди. Бу улуска хылынай болар сюрдю. Бу волонтен дирис эпитен кудук бу бихене кыйы. Алтыс улуска сүрдәһенә. Мактал күндүк рәчләр биһинекте билге булып кутугар, онатан салгы эсе келер бирләргә көрәрин. Кырсык кадир Алена. Айта Аскалунде нахачугейдик бу баран сыня нахаджаргутын отагын нахаджактара да үлели хеджер боллактара ди бу 400 күннәрен киннәр улустары кериеннәр саха национальный күдрәһетнәр компания күннәре сырдагы чөйдик белетти сылҗаллар җәти көрен ахар буппы курдук биги тырахан хелегенҗә уҗур сылгыхтарын бири хигер турбут сылын айы ытыллар ат сырдүтин көрдүбет кыҗык таганы бу нәхелек бары улус бары көгөләһенен сырдагы чүгей тәрәһен була турарын көрөм бу экранның көрө олар модельби ымсырды бу тарахатын эрки эрки хите өтөн онна ымсыран жа таттага янда не һәр чурапчына аспыт сурага жа ихилинде бу маннатын дагатын эттәккә өсе бүген ки хәйти әтилде битен курдук тиннестен ахарды бу бу атүрдүтүн кыйлактарын честәһен ки һә сагаланы денетләр сырдагы чүгей кыҗык тагыны бирестер турбуттар кыйлак убаганна Икес месте оттан бу морозильникна, холодильникна, нуна кыджык тағаны сүрдәгі чүгей сыналақ беристері турор бұттарын манна білетен әтияққа надылақ. Бу манна сақағылғылары бол баққа бұқас бородалар әмее балылар. Сәйіп, онтону санатабуны бұ кейін ұлыстарға бұ бүгінгенден бүтәлілер, онын жан анығызғы ферге көрсе қадері. Примите участие в акции «Весна на НВК» и, может быть, именно вы станете обладателем земельного участка, беседки, детской площадки, теплицы из поликарбоната, мотокосилки, дизельного генератора, велосипеда и других подарков для дачи и отдыха. Приобретая 20% скидочный купон от сети магазинов «Хозмаркет» на сайте tsrus.com и в здании НВК «Саха» на первом этаже, вы становитесь участником розыгрыша подарков. Встречаемся 11 апреля на канале